Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ni dua vata mai ena noda gauna vakarautaki oqo, na Vakekeli. Dau rogoci ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, kei na FBC TV, kau sa veikidavaki tale tiko yani ena dua tale ni wase ni gauna ka da dau rogoca tiko kina na veiulutaga eso ka rawa ni na vukei keda, a vukei kemuni sara tale ga na dau dua vata tiko mai ena gauna ni Vakekeli. Au vakavinavinaka ena noda gauna oqo, ni rawa ni da kidavaka tiko na noda vulagi, o turaga ni ovisa Orisi Tukana mai na Juvenile Bureau ena tabacakacaka ni ovisa, ka sa rawa ni da na dua vata tiko kina ena veitalanoa ena veika eso, veiulutaga ka rawa ni na vukei keda me baleta tiko ga na itavi eratou veiqaravi kina. Ni bula vinaka turaga ni ovisa. Ni bula vinaka Nai, taumada au via taura na gauna vinaka oqo meu vakabula raraba tiko yani na noda vanua lomani o Viti ena noda yasana e 14, vakabula tale tu ga na loma ni matanitu, vua na turaga Prime Minister kei ira na minister na noda matanitu, vakabula tale tu ga na loma ni tabacakacaka ni ovisa na kena veivakaliutaki, na commissioner kei ira kece na kena turaga ni ovisa kei ira na dau ni liga ni veiqaravi. Kei vei ira kece na cauravou kei na goneyalewa, vakabibi tale ga o ira na gone era sereki tiko na siga nikua, tekivu tiko na sereki. Vakabula tale tu ga ena nodra veiloma ni matavuvale vakayadudua, vei kemuni kece sara na gone ni vakarorogo tiko mai. Vinaka turaga ni ovisa, au vakavinavinaka ena nomuni mai tiko ena noda gauna oqo. Me rawa ni na matata tiko vei ira na wekada, vei ira na itubutubu era dua vata tiko mai ena veitalanoa ni gauna ni Vakekeli, na veiqaravi dau vakayacora tiko na Juvenile Bureau. Vakaperitania eda dau rogoca tiko ga na Juvenile Bureau. Rawa mada ga ni dua na ivakavadewa vinaka ka rawa ni wasei tiko ena noda gauna ni Vakekeli, me vakelia sara tiko na veiqaravi dau vakayacora tiko na tabana oqo. Vinaka sara vakalevu Nai, na Juvenile Bureau. Taumada na vosa oqo na juvenile, na kena vakadewa rawarawa duadua ga, e rawa ni vakadewataki kina na veika baleti ira na gone. Ka e vosa vakalatina na juvenile. Na juvenile, kau mai kina na kena ibalebale ga, o ira na gone. Tauyavu na neitou tabana oqo na Juvenile Bureau ena 1979. Na kena sagai i Viti me vakalailaitaki na nodra basulawa tiko ira na tabagone i Viti, ka buli kina na tabana oqo ena loma ni tabacakacaka ni ovisa ena 1979. Mai so, yaco so na veiveisau ena 1987. Ni oti na vuavuiri ni na vula o Mei na 1987, ka mai kau na neitou veiqaravi ka vakatabakidua me ratou lai qarava o ratou na tabana ni veivaqaqai se CID ena loma ni tabacakacaka ni ovisa. Na 2003, sa qai kau lesu tale mai kina na veiqaravi oqo me sa mai qara, me sagai me vakaukauwataki, baleta na kena sa laurai tiko ni sa toso cake tiko ga na iwiliwili ni tabagone se ira na gone era sa vakacalai tiko vakalawa. Sa mani buli kina, mani kau lesu tale mai kina me mai qaravi vakatabakidua na veiqaravi oqo, baleti ira vakatabakidua na gone. Mai toso tiko na veiqaravi tekivu mai na 2003 me yacova mai na 2008, ka sa mai veiveisau eso na tiki ni neitou veiqaravi, ka keitou sa vakarabalevutaka me sa okati tale ga kina na nodra maroroi ira na gone mai na veibasulawa dau vakayacori vei ira. E na yavu ni neitou veiqaravi tiko na gauna oqo, tekivu mai na 2008 me yacova tiko mai oqo. Keitou sa qarava ruarua tiko na nodra sagai me kau sobu na basulawa era vakayacora tiko na itabagone, ka kena sagai tale ga me kau sobu na basulawa ka dau vakayacori tiko vei ira na luveda. Vinaka turaga ni ovisa, ni o ni vakamacalataka tiko mai na, ni qai rogoci na juvenile e dua na voqa vou se na yaca vou e qai taurivaki ena gauna oqo. Ia sa balavu sara na nomudou cici mai, dina ni mai yaco tiko na veiveisau mai na 1979, me yacova tiko mai oqo. Bau veivei na kena laurai na nomudou veiqaravi, ni tukuni na veika me baleti ira na gone. Vakarabailevutaki kina na veiqaravi raraba dou veiqaravi kina. Na tabana oqo, Nai, ni da na raica lesu tale na veika e volai tu me baleta na da na raica mai na 1974 se buli kina na lawa ko e vakatokai tiko na Juvenile Act. Koya na lawa e vakadeitaka ka bulia se o cei o keitou, na cava na itavi me keitou qarava. Ia, se buli sara mai na 1974. Ia na kena gauna sa laurai kina mai na tekivu ni oti na tu vakai koya o Viti mai na 1970 me yaco mai na 1973, e laurai na nodra sa lako vakayauyau tiko mai na noda veikoro lelevu, na koro vakavavalagi, o ira na itabagone. Qai sa laurai tiko na gauna ya ni na levu ga ni nodra lako mai na veikoro lelevu se veikoro vakavavalagi o ira na itabagone, sa toso cake tiko na kena basu tiko na lawa, ka ra sa cokoti tiko na lawa, mai buli kina dua mada ga na, mai buli sara mada ga kina vakadua e dua na valeniveivesu ka vakatokai tiko na approved school e dua na gauna. E a gona na levu ni basu lawa e yaco tiko mai, era vakayacora tiko na itabagone. Qai 1975 yaco kina e dua na vakadidike. Na vakadidike a mai cakava e dua na ka vakatokai e dua na Royal Commission of Inquiries into Crimes in Fiji. A dabe ena 1975. Na nona vakadidike qai yaco kina, qai vakatututaka na vakadidike a vakayacori na 1975 me buli e dua na tabana ena loma ni tabacakacaka ni ovisa me qarava vakatabakidua na kena valuti na nodra sa basu lawa tiko vakayauyau o ira na noda itabagone. Vinaka turaga ni ovisa, ni sa o ni vakamatatataka sara tiko ga na lawa e tekivu mai na 1974 me yacova tiko mai nikua kei ira na gone. A rawa mada ga ni vakamatatataki ni ra duavata tiko mai qo ena gauna ni nodra galala tiko na luveda, na itubutubu, na veika e rawa ni veitalanoataki me baleta na gone. Ni qai tukuni e dua na gone me rawa ni dei tiko, kasa ki na nodra vakasama na bula ni dua na gone. Vinaka vakalevu sara, Nai. Ni da raica na veika e vola tu na lawa se na veika era tukuna na vuku me baleti ira na gone, na gone e dua na tamata tabu yani, lailai sobu mai na nona yabaki ni bula mai na yabaki 18. Kena ibalebale 18, sa bera ni, o koya sa bera ni yacova na yabaki 18. Lailai mai na nona bula ena yabaki 18. Ia, e dua ni tiko na nona yabaki ni bula, io, mai na sega ki na, tukuni beka na 17, lai vica na, lai 11 na vula, lai tukuni beka na macawa, vica na siga. Kena ibalebale, e dua qai lailai tiko na yabaki ni bula mai na 18, koya sa vakatokai tiko me gone. Ia na veiqaravi keitou vakayacora tiko ena loma ni tabacakacaka ni ovisa, e qarava vakatabakidua sara tiko ga o ira na noda isolisoli, tekivu mai na nodra sa qai sucu me yacova na yabaki ni bula ya. Me lailai mai na yabaki 18. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa, au vakavinavinaka tiko vakalevu ni sa tekivu mo ni vakamatatataka tiko na veiqaravi ni Juvenile Bureau ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna vakarautaki ena gauna ni Vakekeli. Kau vakavinavinaka tale tiko vua na noda vulagi ena iwase ni gauna oqo, turaga ni ovisa o Risi Tukana, ka vakamatatataki tiko na bula ni veiqaravi ena nomudou tabana ni ovisa na Juvenile Bureau, mai na sucu ki na yabaki se bera ni yacova na 18 vei ira na lailai sobu mai ya, ka ra na duavata sara tale tiko ga mai na noda gauna oqo. Ena qai dolavi tiko ga ena talevoni, rawa ni o ni na qai vakatataro tiko mai. Na veileqa se na veika e vauca e dua na gone ena vuku ni lawa ka sa tekivu me basuki tiko, me vaka na rai, na nodra sa gole vakayauyau mai ena veikoro ni cakacaka, na nomudou qai biuta vata na veicala era vakaitavi kina na gone, me vakaivolataki ka rawa ni tu na kena idusidusi vei kemudou, na cala lelevu cava soti era vakaitavitaki ira kina na gone. Vinaka vakalevu sara Nai, mai na ripoti, na veika yaco na yabaki sa oti. A tekivu mai na imatai ni siga na vula o January me yacova ni lai dromu na yabaki sa oti, ena ika31 ni siga ni vula o Tiseba. Laurai ena yabaki sa oti ni 355 kece na kisi e ripotetaki ena loma ni tabacakacaka ni ovisa, ka ra vakacalai kina o ira na gone lailai, ia, lailai sobu mai na yabaki 18 na nodra bula. E 355. Wasewase ni cala levu duadua era laurai tiko ni ra beitaki tiko kina o ira na luveda, na cala ni butako, na kena tauri vakatawadodonu na veika e sega ni nodra, ka ra lako ga ni ra taura, sa ra sega sara ni qai ra vakasuka tale vei ira na kena iTaukei. Tarava tiko yani na nodra sa vakaitavitaki ira tiko ira na luveda ena cala ni nodra itovo, yaco itovo vakasisila tale vei so tale ga na nodra itokani. Vakatokai tiko na kena vosa vavalagi na sex crimes, e. Me ni da raica tiko na veicala kece era vakayacora na tabagone, e wasewase levu duadua tiko na kena nodra butako, kena karua na cala ni vakayaco tovo vakasisila, ka kena katolu na cala ni basu vale. Era dau basuka na vale, ka vakatokai tiko na vakavavalagi na burglary, e. Qo e rauta tiko ni 37 na kisi, 30 na gone ra beitaki kina na yabaki sa oti. Ka tarava yani na damaging property, na kena vakacacani na iyau eso, ka so tale ga na nodra dau volavola tu ira na luveda ena bus stop, ena loma ni basi. Ia, e okati tiko ki na damaging property ira na mataqali cala vaqo. E laurai tiko ni 27 na kisi vaqo e ripotetaki na tabacakacaka ni ovisa. Ka qo e lima tiko ga na iwasewase ni cala au via kauta tiko mai, ko e laurai tiko mai na yabaki sa oti ni levu sara tiko kei na nodra butako vakaitovo kaukauwa. Vakatokai tiko mai na aggravated robbery. Ia, e vitu na kisi ni cala vaya era beitaki kina na luveda ena yabaki sa oti. Vinaka turaga ni ovisa, au kila ni matata vinaka sara tiko ga na veikisi e ciqomi vei ira na luveda. Dua na tikina kau raica tiko yani vei ira na gone qo era tiko ena lailai sobu mai na yabaki 18. Ni gauna e yaco yani kina na kisi me dou sa tekivu mo dou vaqaqa, e tiko na vu ni kena vakayacori tiko ena vu ni veivakadidike eso e sa yaco, kei na kena yaco sara tiko ki na mataveilewai se na veivanua e dau vakamuria me baleta na cala vei ira na gone. Vinaka sara vakalevu na, au vakavinavinakataka ni o ni laveta cake mai na veiyasana qori, au kila ni dua na ka e dodonu me da veitalanoataka, me tukuni yani, me da rawa ni kila se cava na veika e yaco tiko vei ira na noda tabagone. O keitou ena loma ni neitou tabana, gauna sa dau vakau mai kina vei keitou na nodra kisi. Na dau vakau mai vei keitou, keitou dau mai wiliwili, keitou sa qai dau tiko e rua na lewe ni timi na neitou valenivolavola. Eratou dau vakayacora na ka e vakatokai tiko na kena vosa vakaperitania na background investigations. Kena lai vakekeli tale mai o keitou, lai vakilia tale mai o keitou se cava na vuna e vaka tiko kina qo na igone qo. Vica na ka lelevu keitou sa raica mai na veika keitou vakumuna tiko mai na loma ni veiyabaki qo. Matai, na nodra dau vakaweleweletaki na gone. Tiko ruarua na itubutubu ena loma ni matavuvale. O gone e sega ni soti ni dau kauwaitaki vakalevu, dau levu ga na gauna e biu duadua tu o gone. Ka dau lako o gone lai cokoti tu ena bula ni vakailawalawa tale vata so tale na gone. Ka ra qai lako, ra qai dau lai vakayacora eso na itovo ka ra vesu kina. Matai, ia, na nodra vakaweleweletaki na gone. Kena karua, keitou raica tiko na bula ni koya na vakatokai tu beka na kena vosa vakaperitania, single parenting, e. Na kena ligaduataki na veisusu ena loma ni matavuvale. Levu na gone keitou raica tiko era vakayacora tiko na cala qo, o ira na gone era ligaduataki tiko na veisusu ena loma ni matavuvale. E qo e dua na vanua e dodonu meda na kauwai tiko kina. Sega wale ga na loma ni tabacakacaka ni ovisa, meda kauwai sara ga kina vakaitikotiko. Ni dua na gone e ligaduataki tiko na nona veisusu ena loma ni koro se na loma ni noda veitikotiko ena veikoro lelevu, sa dodonu me kauwaitaki, me kauwai o keda ni ligaduataki tiko na veisusu. Na kena ikatolu, eso na gone ni ra sa vakaweleweletaki mai ena loma ni nodra matavuvale, era sa qai sega ni vinaka na nodra rawa ka vakavuli. O ira na sa sega ni vinaka na nodra rawa ka vakavuli, o ira qo ka ra sa sega, sa dau vakatokai beka ni na kena vosa vakaperitania, they have a low self-esteem. Na gauna sa sega ni vinaka kina na nodra ka, era sa qai cakava o ira, sa qai cakava tu ira e levu na ivukivuki me bau ra dua tu na ka kina. Keitou vakaraica tu qo ni vica sara ga na gone e lako tiko mai vei keitou na nodra kisi, e vaka tiko ya na nodra ka, era saga tu me ra lai cakava tu eso na ka me bau ra dua tu na ka kina ena itikotiko era tiko kina. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, au kila ni sa na matata tiko na itukutuku oqo. Vei kemuni na duavata mai na noda gauna vakarautaki ni Vakekeli, sa dola tale tu ga na talevoni, na 3220900 kei na 7732900. Kevaka e tiko na vakatataro ka o ni gadreva mo ni na vakatataro mai vua na turaga ni ovisa ka noda vulagi tiko, vakavinavinaka ni ra mai tiko ena gauna oqo ka rawa tale ga ni na vukei keda meda kila na vanua e yaco kina na lawa me baleti ira na gone. O ni sa vakaraitaka tiko oqori na veikisi eso sa ciqomi kei na yavu era dau dikeva se dau vakelia tale ni lai yaco kina na nona vakayaco itovo kaukauwa se lai butako e dua na gone mai na veika dou sa raica. Na tikina au gadreva meu na vakataroga tale tu ga, na nodra qai lai vauci ena lawa na gone, e yaco sara vei ira na yabaki 18 oqo mera sa na dau biu tale ga kevaka e bibi sara na kisi ki na valeniveivesu ni lai oti mai na veilewai? Na, io, vinaka sara vakalevu. E tiko na veidusidusi eso e tiko na loma ni tabacakacaka ni ovisa ka dusia tiko na mataqali veiqaravi dodonu me caka vei ira na tabagone. Na imatai, ke dua wale ga na cala e sega soti sara ni bibi, tukuna mada o koya laba ga na makete, taura dua na apolo, kania, me butakoca dua na apolo. Koya e 50 na kena isau. Na kena isau. Na so na gauna e tiko na ivola dusidusi oqo vei ira na ovisa me dusia tiko vei ira. Kevaka e vakayacora na gone e dua na mataqali itovo vaqo, qo na cava rawa ni o cakava. Na turaga ni ovisa, daru na qai lesu tale ena vakanananu oqori ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. E sa vakavinavinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli ka rogoci tiko ena Radio Fiji One, saravi sara tale tiko ga ena FBC TV. E rairai daumaka ni daru na qai goleva yani na nomuni na qai tasereka tiko dua na wekada rairai sa tiko ena talevoni. Sa vakanadaku tale wekada. E sa dola tale tiko ga na talevoni, kevaka o ni na gadreva mo ni na taro mai, 3220900 kei na 7732900. Daru lesu tale mada ga vua na gone, kevaka e taura e dua na apolo na kena isau kei na veika ena ganita me rawa ni na beitaki kina. Vinaka sara, vinaka vakalevu Nai. Ena gauna e vakayacora kina na gone na mataqali cala vaya, e tu vua na ovisa na dodonu se na kaukauwa vakalawa me rawa ni vunauci gone sara ga na vanua ga e taura kina na apolo, ka sega ni dodonu me ripotetaki sara na siteseni. Ya na ka e rawa ni vakayacora na ovisa. Karua, kevaka o gone ya sa baci vakayacora tale, baci tu ga, sa sega ni qai butakoca na apolo, sa lai butakoca sara e dua na pakete chocolate mai na loma i Morisi. Ya sa rawa ni kau mai na siteseni o gone, mai vunauci koya e dua na turaga ni ovisa, ka vasukai lesu tale i nodratou vale. Na kena ikatolu, kevaka e sega ni cegu ga na ka e cakava tiko o gone, na vanua ya ke sa qai dau rawa ni vakatarogi sara vakamatailalai o gone. Kau mai na nona file se nona kisi, kau sara mai vei keitou. O keitou me loma ni vanua, keitou sa qai mai vakelia tale na veika e tu eso e loma ni nona ka baleti koya. Ka ra sa na vakadinadinataka tiko e vica na lewe ni vanua, keitou sa raici keitou tiko ni keitou sa veisiko tiko ena nodra itikotiko. Ka keitou sa qai dau, so na gauna keitou sa qai dau lai veisiko, sikova sara ga na matavuvale ni gone, lai dabe vata kei na itubutubu, lai dabe vata kei ka butakoci mai vei koya eso na ka, se ka e vakayacori vei koya eso na cala. Keitou qai dau veitalanoataka se cava na ka e rawa ni caka ena loma ni tikotiko me vukei gone. Ya na so na vukevuke ni veiqaravi. Ke sa sega ni rawa ni veisau o gone mai na veika kece keitou sa vakayacora oqo, ya keitou sa qai dau biuta na mataveilewai me qai lai vakatulewa mai kina na mataveilewai. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa ena vuku ni ivakamacala matata oqo. Au kila ni sa vakaraitaka tu ni dou sa sikovi ira tale tiko ga na gone ena nodra vuvale. A bau vei na veika era lesu mai? Au kaya, sa dou lai dabe, na veika eso na itubutubu era na kidacala. Au kila ni so era na, ena vuku ni veikauwaitaki, ni a sa vakamacalataka tiko ni sega ga ni kauwaitaki e dua na gone, sa lai vakayacora tiko na itovo ya. Bau vei na nomudou sikovi ira mada ko era vakayaco itovo kaukauwa se na cala era vauci kina? E dau talei ni da lai veitalanoa ena loma ni matavuvale. Da lai raica kina so na itubutubu. Au vakavinavinaka so na itubutubu ni keimami dabe, keimami veitalanoa, era vakadinadinataka na veitikina eso ni bula ena loma ni matavuvale, e tu kina na malumalumu. Ka so ra sa lai gadreva me caka na veivuke vei ira na luvedra. Ka keitou sa na cakacaka tiko kina vata kei na dua na tabana koya vakatokai tiko na Medical Services Pacific, na kena caka tiko beka na kena ka vakatokai na vosa vakavalagi na counselling, e. Me mai vukei o gone ena dua na veituberi, me lai caka tale vei gone, me rawa ni vukei gone me lako tani mai na itovo ni basulawa sa tekivu muria tiko. Na kena inaki levu ga Nai, me kua ni tubu cake o gone oqo me dua vei ira ena qai lai curu ena noda loma ni vale veivesu. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa. Sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732900. Vei kemuni o ni na via vakatataro tiko mai me baleta na veiqaravi ni Juvenile Bureau, e sa dola tiko na gauna oqo. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Vakabula tale mada ga vua na vulagi dokai. Na taro ga, e vakatarai tiko vakalawa na reconciliation se na veivakasalataki vei iratou na ovisa, baleta ni sa davo tu qo na zero tolerance. Me vaka sa tukuni tiko me vei na kena ripotetaki se sobo ena mataka. Cava mada na vakamacala ena tikina sa wasea oti, tarai se cava na rai ena vuku ni taro qo, ko mai Ba. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na taro mai Ba, turaga ni ovisa. Dua tale mada na wekada qo. Ni bula vinaka, na nomuni vakatataro. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Vakabula tu vua na turaga ni ovisa. Na dua le ga na taro. Na kevaka cava ke dua e tu vua na me bani ova qai tau na kena totogi me qai talaci na nona kisi. Ni vakacava na vakasama ya? Donu tiko, kerea me qai dua ga na kena vakamacala vua na noda vulagi dokai. Vinaka vakalevu, au sa na liu mada ga vua na imatai ni taro ka tarogi tiko mai kina na veika baleta na nomudou veiqaravi kei na kena ikarua ga ena vuku ni vakasala rere ena gadreva beka. Au vakavinavinaka vakalevu sara na imatai ni taro. Na kena tarogi tiko mai ni tukuni tiko na zero tolerance. Na tabacakacaka ni ovisa na policy e vakatokai tiko, keitou vakatoka tiko na no drop policy. Na no drop policy e vakatabakidua tiko kei na nodra na veimoku ena loma ni matavuvale, na domestic violence, domestic violence, kei na sex crimes, kei na child abuse, na nodra dau vosa ga ira vakalolomataki na gone. E okata tiko na ka e vakatokai tiko na loma ni tabacakacaka ni ovisa na no drop policy. Ia mai na veitalanoa ni reconciliation, e sega ena loma ni, e sega ni dua na lawa e tiko, e solia tiko na kaukauwa na tabacakacaka ni ovisa me promote reconciliation, se me cakava na ka e vakatokai tiko na dau na veivakameautaki. Na kaukauwa ni veivakameautaki e tiko ga ena loma ni mataveilewai, ka tiko ena ka na lawa, ko na lawa vou ko sa qai lako mai na 2009, na Crime Procedure Decree. Ena tikina 154, e tukuni tu kina ni mataveilewai duadua ga e tiko vei koya na kaukauwa me promote reconciliation. Se me qai lai ciqoma na veivakameautaki. Ia na veiqaravi keitou vakayacora tiko keitou na tabacakacaka ni ovisa, koya na kaukauwa vakalawa e tiko ena common law, se na kena vakayagataki na police discretionary power. Dau tukuni tu beka ena common law, na lawa vakaperitania, na vanua kece e tiko kina na nona na tatara se na kaukauwa ni lawa vakaperitania se common law, e dau tukuni tiko ka vakatokai tiko na prosecution discretion. Kena ibalebale na prosecution discretion, na kena ivakaraitaki mada ga. Kevaka lako e cici tiko e dua na turaga ena loma ni gaunisala, qai nona siviti ni motoka, e sa sivia tiko mai valailai, me tukuna me 80 na siviti ni cici ni motoka. Qai koya sa tukuna beka na 82 se 83. Tarovi koya na ovisa, qai tukuna vei koya, toso yala valailai na nomu siviti ni motoka. Ia koya sa basika tiko na lawa ni sa sivia na 80. Ia toso valailai sobu na ka. Ia se vakayagataka tiko ga na ovisa na ka e vakatokai tiko na prosecution discretion se police discretionary powers. Kena ibalebale na kaukauwa vakalawa ya ka keitou dau mai vakayagataka tiko keitou ena veika e baleti ira na gone. Vakatabakidua sara ga baleti ira sara ga na noda isolisoli. Na kena sagai me kua ni tubu cake o isolisoli oqo me curu ena loma ni valeniveivesu. Kena ibalebale sagai me na nodra sagai me ra vakabulai, me da takoso rawa o keda me da kauwai ki na nodra bula na gone me ra kua ni curu ki na nodra na loma ni vale. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa, vakavinavinaka tiko vakalevu ena nomuni duavata mai ena noda gauna oqo, dolavi tale tu ga na talevoni ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Vakalevu na noda gauna oqo vei turaga ni ovisa o Risi Tukana, ena vuku ni soli tiko na gauna ka rawa ni vakamatatataki tiko vei keda na veiqaravi mai na Juvenile Bureau ena tabacakacaka ni ovisa, ka dolavi sara tale tu ga na talevoni, na tu na vakatataro ena vukumuni na itubutubu ena nodra kauwaitaki, ka rawa tale ga ni o ira na luveda era na duavata tale tu ga na noda gauna oqo ena veika e vauci ira ka rawa ni vakamatatataki tiko ena noda gauna ni Vakekeli. Rawa ni o ni na vakamacalataka mada na veika o ni sa vakaraitaka tiko. De rairai dua mada na wekada sa tiko qo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Isa, au kerea mo ni qai tovolea tale mada mai na talevoni, sega sara ni rogo vinaka toka mai na rorogo ni talevoni na yakavi nikua. Turaga ni ovisa, rawa mada ga ni o ni na vakaraitaka mada ena vuku ni nodra bula na luveda, ena vuku ni nomuni sa vakaraitaka tiko qori na bula ni kena sagai me takosovi na nodra bula ni se bera ni ra na qai yaco yani ki na mataveilewai, na lai qaravi sara na veivakameautaki. Kei na karua tale ga ni taro, au kila na vakarorogo toka mai na wekada rua taro tiko mai ena vuku ni vakanananu e koto mai kina ena vuku ni nodra dau vakacalai vakalawa, se cava beka na vakanananu ni rawa ni vakadewataka kina. Au vakavinavinaka vakalevu. Na karua ga ni taro, au na qai kerei na wekada ga koya qiri tu mai baleta na ke rawa ga ni taroga na mataveilewai. Na kaukauwa ya e tiko ga ena loma ni mataveilewai. E? Sa donu. Mai na veika ga baleti ira na luveda, na dodonu me da cakacaka vata na tabacakacaka ni ovisa kei kemuni na itubutubu kei na veitikotiko. Na kena sagai me so na iwali ni leqa vaqo, na kena nodra vagolei tani ga mai o ira na luveda mai na basu lawa. Dua na tikina e laurai sara tale tiko ga ena vuku ni veitalanoa daru a goleva ena yabaki sa oti, na nodra bula sara mada ga na gone ena loma ni nodra vuvale, se so na vanua era susu kina na gone, ka qo edaru sa na taura na nodra yasa na gone ena vuku ni veika era dau, se tarai ira na nodra vakamavoataki. Se cava na lawa ka au kila ni na tu tale veitabana ni matanitu era na veisemati tiko kei na nomudou veiqaravi na juvenile. Au vakavinavinaka vakalevu sara, Nai, ni da raica tiko mada ga na yabaki sa oti, me tekivu tiko mai na January, na imatai ni siga na vula o January, a lai yacova tiko na ka31 ni siga ni vula o December na yabaki sa oti. O ira na gone era vakayacori vei ira na lawa, na basu lawa, e rauta tiko ni 650 na kisi e tauri ena tabacakacaka ni ovisa. Kena iwase levu duadua tiko ni cala vakayacori tiko vei ira na luveda oqo, na sex crimes, e? Na kena, na itovo, vakayaco tovo vakasisila. Na wasewase ni levu duadua, koya sara ga koya e rauta tiko na 600. 650 na kisi ya. Sa qai, na kena veiwasewase vakalalai, sa qai tiko na kucu, se na nodra sagai mera kucuvi, e rauta tiko ni 156 na kisi. Kei na nodra vakamavoa, nodra moku ira, se cakavi ira dua na itovo kaukauwa, na kena sagai mera kucuvi. Ia, na yabaki sa oti dua ga na kisi. Sa qai tiko na ka e vakatokai na sexual assault. Sexual assault, dua beka na kena sagai me ra cakavi ira so na itovo vakasisila eso. Ia, e rauta tiko ni 60 na kisi. Ena nodra kau vakatawadodonu mai na loma ni nodra matavuvale, ka lai vakayacori vei ira na itovo vakasisila, se tukuna na inakinaki me yacovi ira na itovo vakasisila, ka vakatokai tiko na kena vosa vakaperitania abduction. Na sini yaco kina na veivakadonui itubutubu. Ia e rauta tiko ni 63 na kisi. Kei na indecent assault. Qo na nodra dau vakatarai na luveda. E rauta tiko ni 98 na kisi. Kei na kisi ni nodra dau tukuni tu beka vei ira so na vosa ni veiwedevi. Ia, e 135. Kei na kisi ni veiqaseni, qo vei ira na yabaki 13 lako sobu, kisi ni vaqaseni e ono, kei na kisi tale ga ni veivaqaseni mai na gone yabaki lailai mai na 16 ka ra sa yabaki 13 oti. Ia, e 128 na kisi. Ia, da raica tiko, Nai, ni levu sara tiko na kisi ni yaco tovo vakasisila vei ira na gone. Ena veika keitou raica tiko mai ena loma ni yabaki, ena yabaki sa oti. Ia, dodonu me da kauwai tiko kina na itubutubu. Kauwai tiko, sega wale ga ni itubutubu, na itikotiko, na lotu. Ni o ira oqo e so na tiki ni veiqaravi e rawa sara ga ni vukea na kena vakalailaitaki sobu na nodra vakamavoataki tu ira na luveda mai na cala vakasisila vaqo. Vinaka turaga ni ovisa, dua na wekada daru rogoca mada qo. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, Nai, qo tale e Ba. Vinaka. Au vakavinavinaka vakalevu na isau ni taro ya. Keimami a dau buawa tu i liu. Da sega ni kila tu e vei na vanua e apply-taki kina na, ko na lawa sa vakaraitaka tu na vulagi dokai, totoka vakaoti. Au kerea tale vei ira na vulagi dokai me baleta na common law. E rawa ni apply tale ga vei ira na qase, na vanua cava? Kena ikarua ga, me vaka na gone sa cakava tiko na itavi vua na itubutubu mai vale. Vakacava era sega ni vakarorogo ka ra lako vakaveitalia? Sa cakava tiko na itavi ni tubutubu vakasala, baleta ni sa sega tiko o koya na dua tani na tikina koya sa veivakamavoataki. Ia, e tiko na nodratou unit me baleti ira na gone era sega ni vakarorogo mai vale. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na cau mai Ba, ni bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka, Nai. Ni bula, rawa ni vakalailaitaki sobu mada na nomuni walesi, qai o ni taro mai vei turaga ni ovisa ena vuku ni tikina oqo, me rawa ni na matata toka na nomuni vakatataro, ena vuku tiko ga ni veika e veiqaravi kina na juvenile. Ia ni vakataro sara. Au kila ni se dredre toka ga na kena vakalailaitaki na walesi. Ni sa na rawa mada ga ni na vakadewataka toka na itukutuku ka gole tiko mai Ba, kei na nomudou veiqaravi. Au vakavinavinaka sara vakalevu na taro gole tiko mai Ba. Na matai ga ni ka, ni gauna sega ni yaco kina na vakarorogo ena loma ni matavuvale, vei ira na luveda, e tiko na lawa dodonu qo me ra kila na gone. Na macawa sa oti au vosa tiko mai kina Jainarayan College. Au vakaraitaka tiko vei ira na gone, dina ni sa tiko na nodra dodonu. Na nodra dodonu e tiko tale ga na kena itavi. Itavi. Kena ibalebale ni gauna ra cava tukuna tiko na nodra dodonu, e tiko tale ga na itavi ni na nodra dodonu. Na nodra dodonu me ra kila tale tiko ga o ira na gone ni solia tiko na itavi vei ira na itubutubu me ra cakava na nodra itavi, me rawa ni sotavi kina na veidodonu eso era tukuna tiko ira na gone ni nodra dodonu. Io. Na gauna na gone sa qai levu na gone, sa tekivu me ra sa dau vakayagataka tiko na nodra dodonu. Ni ra tukuna na ka qo, sega, e tiko na noqu dodonu. E tukuna yani o ta, lako na sitoa. Sega, au bese, e tiko na noqu dodonu. Me ra kila tiko ira na gone ni na nodra dodonu e sega, e tiko na kena itavi. E sega ni ulabaleta na veidodonu tale eso ni tamata e tiko. Na gauna ga sa lai ulabaleta tale kina eso na dodonu ni tamata tale eso, sa sega ni qai vakawakati o koya me dodonu. Tukuna mada na kena ivakaraitaki. O gone e vosacataki tamana. Sa na tukuna, ni gauna tukuna tamana, tu e vosacataki au. Tukuna o koya, e tiko na noqu dodonu meu vakaraitaka na lomaqu. Ia na nona dodonu ya, ni gauna lai vosacataki tamana kina, se vosa ke vakaviavialevu vei tamana, ya sa sega ni qai rokova o koya na dodonu nei tamana. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa. Na qai vakamatatataka na kena rogoci tiko na nomuni tukutuku, me matata tiko vei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai, semati tale tiko mai na FBC TV, ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Io, sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna vakarautaki ni Vakekeli ni otioti ni wasewase oqo, ka vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni veivakatataro e yaco tiko mai, ka vakavinavinakataki sara tale tiko ga ni sa vakamatatataki tiko vei kemuni na itavi veiqaravi kina Juvenile Bureau. Ena vuku tiko ga ni nomuni sa vakamatatataka toka na veituvatuva oqori ena kena ivakaraitaki, se rawa ni o ni na tomana mada ga ni vakarau cava tiko na noda gauna oqo. Na vakalevu sara, Nai. Dua na ka oqo au vosa tiko vei iratou na lotu Wesele, ratou a sureti meu lai, ke dua na taro, na taro me baleta na veika oqo ni levu na loma ni noda veikorokoro sa ririko ira na itubutubu me vakavadodonutaki ira na luvedra, baleta ni ra tukuna tiko mai na luvedra na nodra dodonu. Ia, au vinakata sara ga meu vakamatatataka, me ra dau vakamatatataka vei ira na luveda ni nodra dodonu e tiko na kena itavi. Kena ibalebale ni ra vinakata o ira me da rokova na nodra dodonu, o ira tale ga na gone me ra rokova na noda dodonu. Kevaka e dua na gone sa mai na taro caka tiko mai ba, ke sa talaidredre, talaidredre, o ratou sa lako vosa kina, sa sega ni kila, dau levu na gauna ena vei noda veikorokoro vakaviti, qai dua ga na gone sa talaidredre vakalevu, ka ga sa na caka vei koya sa moku, se lauvacu, se dua na ka kaukaua caka vei koya. Sa na mai okati tale kina na lawa. O ka caka vakayacora ni tovo ya. E tiko e dua na wasewase ni lawa ka na koya tiko na Juvenile Act. Ena wasewase ni lawa oqo, era na solia vei keitou na tabacakacaka ni ovisa, se solia vei Director Social Welfare na kaukauwa vakalawa me keitou lako ena loma ni mataveilewai, me keitou lai kerea kina ni gone oqo sa vakatokai tiko ena lawa, it's a juvenile beyond control. Kena ibalebale, he's a child in need of care and protection. Na gauna sa laurai kina na gone oqo ni sa sega ni rawa ni dua i vale, sa sega ni dua na itikotiko qai rawa ni me rawati koya. Rawati koya. Keitou sa rawa ni keitou vakayagataka na kaukauwa ni lawa oqo me keitou sa kauti koya tani mai kina na loma ni matavuvale e tiko kina, me sa lai qaravi koya na matanitu. Kena ibalebale sa na gauna sa na toso mai kina o koya ena loma ni kena sa mai tiko na boys center, se na vanua cava sa na lewa na social welfare me mai tiko kina, se tiko na lewa na mataveilewai. O koya sa na sega ni lewa o koya na cava na veiqaravi me tu. Kena ibalebale au dau vakabibitaka tiko vei ira na gone me ra kila tiko ni tiko na lawa e rawa ni kauti ira tani mai na loma ni nodra matavuvale, ke ra sa sega ni dau vakarorogo, ke ra sa dau talaidredre vei ira na nodra itubutubu. Vinaka vakalevu sara, au kila ni o ira na itubutubu era na dau vakatale tiko ga mai ena veitalanoa oqo ena gauna ni Vakekeli. E dua na tikina oqori sa na via gaunisala. E rawa ni era na qiriti kemudou yani se na gaunisala cava ka rawa ni ra lai vukei kina na itubutubu, era na dau veisusu me baleta na gone eda sa raica na gauna oqo, era laurai votu kina na bula ni gone. E dua na ka eda rawa ni kaya, eso era sa boletaka tiko ga mai na dodonu, ni sa tukuni sa tiko na dodonu ni gone. Se cava na nomuni vakamacala? Au vakavinavinaka sara vakalevu. Nai, au kila ni bibi vei keda na itubutubu, e taumada ni da rokova tiko na nodra dodonu na gone, me ra da vakadeitaka tale ga tiko vei ira na luveda me ra rokova tiko na noda dodonu. Au kerea vakabibi me kua ni yaco na veivakamavoataki na loma ni matavuvale, ke yaco tiko na talaidredre, ke ra sega tiko ni vulica era na gone na veika da vinakata me ra vulica. Kevaka e yaco tiko na vei so na gone e vaka tiko na nodra itovo ena loma ni matavuvale, ni kakua ni lomaleqa, ni veitaratara mai ena naba ni talevoni ga na 9905724, 9905724, ya na noqu naba ni talevoni, se naba ni talevoni na office, ena noqu valenivolavola na 3312098. 3312098. Ni qiri mai, keitou rawa ni gole yani me keitou lai veivuke vei kemuni na kena sagai me so na iwalewale ni veituberi vei ira na gone, ka me kua ni tiko i loma na veivakamavoataki. Turaga ni ovisa, e dua na tikina au vakasamataka mai ni o ni sa lai goleva qori, e tiko tale ga na veika eso e dau yaco tale tu ga na nodra dau vakalolomataki se ra sega ni dau raici sara na gone. Ka so na gauna, eda tiko vakaitikotiko, eda tiko veimaliwai, e basika tiko na veivakalolomataki vei gone, ke tiko beka vakararavi. Na gaunisala cava e rawa vei ira era raica tiko na veika oqo ni yaco tiko vua e dua na gone, daru sa moica se goleva tale mada na vakanananu ni nodra bula na gone? Vinaka vakalevu sara, Nai. Vei kemuni ga na dau raica ni yaco tiko ena loma ni noda veitikotiko, na veika eso, ni nanuma ni sa vakamavoataki tiko kina o gone, se ni sotavi tiko kina na nona, na ka rawa ni vinaka kina na nona bula o gone. Ni kakua ni vakawelewele, ni qiri keitou mai, se qiri iratou na tabana ni bula raraba. Ia, e vica vei keimami e volai tu na loma ni tabana, e vakalawataki tu, ni gauna e tukuni kataki kina vei keimami na veika ni veivakamavoataki qo vei ira na gone, o keimami e tiko na neimami itavi me keimami tukuni kataka ki na tabana ni bula raraba. Vinaka vakalevu sara. Na iotioti beka ga ni qiri qo. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula. Ni bula vinaka. Sa bula tiko vei turaga na ovisa mai. Dua ga na taro. E levu na gone e vinaka mai vale. Au taro tiko yani qo vakabibi na turu i bure. E yaco i bure, levu na vakacakacaka era tau lai cakava na gone qo. Tako, suspend vakacica. Era qo e, o cei vei rau e tiko vua na dodonu me kauti koya yani ki na lawa? O qasenivuli liuliu se o itubutubu? A na taro vaka mataqali kisi vaqo me dau yaco tiko vei ira qo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara ni mai tinia mada ga ena vuku ni tukutuku oya me vakamatatataki toka kina na taro vinaka gole toka mai. Au vakavinavinaka sara vakalevu ke tiko na mataqali kisi vaqo, ke rawa ni veitaratara sara mai vei keitou. Kevaka o ni kila tiko dua na gone, au kila o ratou na tabana ni vuli se tiko na nodra vakatokai tiko na child protection policies. Kena ibalebale o ira na cakacaka ga ena loma ni policies ya, na ka e tukuna vei ira na policy, me ra kauta, ke ra kauta na tabacakacaka ni ovisa, se ra kauta vei ira na itubutubu, sa tiko na veivola dusidusi eso e dusia na nodra veiqaravi. Ke ni kauwai tiko ena noda veikorokoro, ni kauwai tiko na noda veitikotiko, ni kauwai tiko na itubutubu, ni vaka tiko ga ena itovo ni gone, ni kakua ni leqa, ni qiri ga mai vei keitou, na naba au sa tukuna oti, ni qiri mai, tukuni kataka mai, keitou na saga na neitou kaukauwa taucoko me keitou tala yani e dua na liga ni veiqaravi, ke rawa ni lai caka eso na iwalewale ni veiqaravi me kua ga ni okati gone ki na cala ni basulawa. Ni mai tinia tale mada ga na gauna vakarautaki ni Vakekeli ena yakavi edaidai, na veivakadeitaki ga na nomuni naba ni talevoni, de tiko tale na veivakatataro eso me baleta na juvenile kei na veiqaravi ni Juvenile Bureau, me vaka o ni liutaka tiko turaga ni ovisa, ni me mai cava toka kina na gauna ni Vakekeli. Au vakavinavinaka vakalevu sara Nai, na naba ga ni talevoni ena valenivolavola na 3312098, 3312098. Talevoni veikauyaki ga, 9905724, 9905724, ena talevoni veikauyaki. Na nomuni vakasala raraba ena siga nikua vei ira na itubutubu, vaka kina vei ira na gone. Au vakavinavinaka sara vakalevu Nai, taumada, vakavinavinaka tabacakacaka ni ovisa ni sureti tiko mai me mai vakaitavi tiko na siga levu nikua. Au kila ni sa sereki tiko na vuli, draki ca tiko na vanua, kerekere ga vei kemuni na itubutubu, me da yadrayadravaki, o ira na gone era sa bera ni taucoko tu na bula ni vakatulewa ena nodra bula. Ena vanua me da veivuke kina o keda na itubutubu, da vukei ira na gone ena bula ni vakatulewa. Levu na gauna era dau via kila, vakilakila levu na ka, ni da tukuna me ra kua ni cici i tuba, ra cici ga i tuba. Ra sinai tu beka na vata ni wai, na vanua suci, na lako tu beka na dobui, ka ra saga tu me ra lai qaloqalo kina, me ra lai sisili kina, ka ra lai kauta kina bula. Noqu tatau ga, noqu kerekere vei keda na itubutubu, da yadrayadravaki, da vakadeitaka tiko vei ira na luveda ni bula ni vakatulewa, na bula ni vakasama ni sa dodonu me ni vakatulewa, ni se bera ni taucoko tiko, ka da tiko keda na itubutubu me da vukei ira na luveda ena bula ni vakatulewa eso, ka so na gauna ka ra dau lai okati tu kina na lawa, se so na gauna era lai vakayacori tu kina vei ira na basulawa, ka so vei ira ra lai luvu, ka ra lai coqa tu kina gaunisala, ka lai yaco tale kina veibeitaki ni da vakawelewele o keda na itubutubu. E a ga dua na ka na au kila ni bibi sara me da kila o keda na itubutubu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa o Risi Tukana, au vakavinavinaka tiko vakalevu ni vakamatatataki tiko na veiqaravi ni Juvenile Bureau ka mai vulagi tiko kina na noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Me yacova na noda gauna vata oqo na macawa ka tu mai, vinaka vakalevu sara na nomuni sema toka mai ena gauna ni Vakekeli, ni kalougata sara tiko, ni sa moce mada.